Ja, ik kann dat vun to Huus, kann ik Platt. Mien Öllern hebbt mit mi Platt snackt un ik heff ok eis Hoochdüütsch mit de Frünnen oder in de School lehrt. Ja, un dor wöör dat egentlich denn ganz normal. Mien Mann, de snackt ok Platt un siene Öllern ok. Un dor hett man egentlich nie wat anneres denn snackt, dat dat egentlich selbstverständlich wöör, mit de Kinner ok Platt to snacken. Dat ik mit de Kinner Platt snackt heff, dat hett egentlich keiner bemängelt, kann man so seggen. Also, de hebbt dat ümmer ganz goot funnen un hebbt sik wunnert, dat wi dat maakt. Also, as man noch so ganz lütt wöör, hett man dor ja egentlich gor nich so över nadacht. Dat wöör halt eenfach so, aver denn, as man denn in Kinnergoorn kamen is oder denn ok in de School, denn wöör dat ja egentlich schon mal so wat Besonneres, wiel dat köönt ja denn nich so vele. Un dor hett man dat schon so markt, dat dat schon wat anneres is un alle köönt dat ja gor nich verstahn. Aver ansonsten wöör ik jetzt so seggen, wöör dat nix Komisches oder so. Wenn man denn to Huus wöör, denn wöör Platt snackt un dat wöör halt eenfach so. Also Christine, de hett dat ja ok leevt, seggt wi mal so, ne? De is ja in de Grundschool schon anfungen mit Plattdüütsch lesen un hett denn ja ok ümmer alle Entscheide mitmaakt, de günnen. Oder nich glieks to Anfang, aver ganz to'n Sluss, as se in de 13. Klass wöör, dor is de bet Landesentscheid oder wat schon kamen, ne? Also, dor is man denn ok stolz op, ne, wenn dat denn so goot klappt, ne? Platt kennt keine Grenzen. Platt steiht för Familie.